Ko Tupuria King te papatū waka kōreti o te motu i tēnei wā nei, ā, taro kau ake ka wehe atu ia i te whenua nei ki Rio de Janeiro i runga i te matawara kia eke ia ki te taumata papatū o te ao. I tuawhitu a King i te tau 2008, engari koirā tana whakataetae ā-ao tuatahi. Ā, i taua wā rā, ko ia anake te kaihoe o Aotearoa kia uru ki ngā whiringa toa. I tēnei tau, ko te tohu toa mātāmua te mātuatua. E 20 noa iho tōna pakeke, ko Tupuria King te kaihoe toa mō te hoe 500 mita te tawhiti. Not really a secret to being the sprint champion, just training, training hard I guess, determination. Nā taua manawanui hoki kua eke ia ki te tūranga tuawhitu ki ngā rēhi o te ao ki Amerika, 14 tōna pakeke. Te taitara mō nā teina, 15 tōna pakeke, I tēnei tau, nōna te tūranga tuatahi mō ngā rēhi tere ki te taha tāne me te rēhi tawhiti. I haven't got a World Sprints medal yet, so it'll be definitely a goal of mine to bring one home this time. E whā rā whai muri i tōna hokina mai ka huri tōna aro ki ngā whakataetae Super Aito. I reira ia i tērā tau i Tahiti Nui. Ahakoa te tū humārie a tēnei uri a Ngāpuhi me Tainui, kāre ia mō te noho kūare ki ōna kaiwhakataetae. In New Zealand alone, Brad Anderson, who's, who's been the New Zealand sprint champion before, he's, he's looking pretty fit and strong. As always, the Tahitians are coming too, so they're definitely going to be a hard competition. He kaihoe toa hoki tōna tuahine ina tau ki muri. He kaha tautoko hoki tōna whānau ki ōna whāinga waka ama. Heoi mō te rēhi nui hei tērā wiki, ko ia nahe kai te haere. It is going to be a bit different not having my family there, but it should be good. More excited to see the place and experience Brazil. Hei āpōpō wehe atu ai a King me te whakanui i tōna rā huritau 21 i runga waka rererangi mō nā hāora 16 ki Brazil. Peata Melbourne te karere.